Sesiwn Fawr Dolgella yn wyl werin yn ei hanfod. Mae gwreiddiau hi nôl yn wyl werin Geltaidd oedd yn cael ei chynnal yma yn y 70au. Da ni'n awyddus iawn i drio cadw yr wyl yn eitha ffres a dod â syniadau newydd a rhoi cyfleoedd i fandiau lleol a bandiau newydd i'r sîn, ond hefyd glynu rhyw fath o fformat sy'n gweithio. Mae cyfathrebu o fewn y pwyllgor yn holl bwysig. Cyn trefnu ddim byd, mae'n bwysig fod gennym ni afal ar beth i'n cyllideb ni. Da ni'n trio cadw gwasanaethau felly'n eitha lleol neu'n rhanbarthol. Da ni wedi bod yn tueddu i gynnu cyfleoedd i bobl o'r ardal sydd â diddordeb gweithio gyda ni. Gwirfoddol ydyn ni gyd. A mae pawb yn neud achos fod o'n llefydd cariad, achos fod o'n werth chweil a fod yna ddiddordeb yn amlwg. Fydda'r wyl ddim yn digwydd heb ddigonedd o help llaw.